Allir sjúklingar sem flytjast frá Landspítala og aðrar stofnanir verða nú skimaðir fyrst. Heilbrigðisráðherra gerir ráð fyrir að spítalinn sé að skoða tildrög hópsýkingarinnar á Landakoti og segir samfélagið draga lærdóm af málinu. Gullið tækifæri eða áfall fyrir heila kynslóð, sögðu öldungadeildar þingmenn Bandaríkjaþings eftir skipan nýs hæstaréttardómara í gærkvöld. Joe Biden hefur enn forskot í könnunum þegar vika er til kosninga. Sex hafa látið lífið í fjórum eldsvoðum á síðustu fimm mánuðum. Leita þarf aftur til áttunda áratugarins til að finna jafnmörg dauðsföll af völdum elds á einu ári. Riðusmit voru staðfest í dag á þremur bæjum til viðbótar í Skagafirði. Hræin sem þarf að farga skipta þúsundum og óvíst er hvernig það verður gert með brennslu eða urðun. Íslenska kvennalandsliðið náði ekki að tryggja sér farmið á Evrópumótið í fótbolta þegar liðið mætti Svíum í kvöld, leiknum lauk með 2-0 sigri Svía. Gott kvöld. Hópsýkingin á Landakoti er nú komin í að minnstakosti 90 smitt og hefur veiran greinst í sjúklingum á þremur deildum spítalans. Ákveðið hefur verið að skima alla sjúklinga sem verða flutti frá spítalanum á aðra stofnanir. 59 greindist í ákveðir í gær, 40 voru sóttkví. 56 liggja á sjúkrahúsi, þar af eru 25 sjúklingar á Landakoti. Ekki er búið að hefta hópsýkinguna þaðan og enn er verið að skima fólk sem getur hafa smitast. Veiran hefur smitast milli þriggja deilda spítalans. Hólfaskiptingin er svona eins og hægt er, en það er alltaf einhverju sem fara á milli og það er greinilegt að það hafa farið á milli einstaklingar sem hafa getað borið með sér smitt og dreift. Hverjir eru það sem fara þarna á milli og af hverju er ekki skipt í bara ákveðin sóttvarnar hólf þarna eins og bara mörgum stofnunum og fyrirtækjum? Ástæðan er náttúrulega svo að það eru mjög margir sem þurfa að koma að umönnun sjúklinga og þjónustu við deildirnar og það er einfaldlega ekki til mannskapur til þess að hólfaskipta algjörlega öllum einingum Landspítalans. Smiti dreifist einnig á Reykjalund og hjúkrunarheimilið Sólvelli á Eyrarbakka þangað sem sjúklingar af Landakoti voru fluttir. Farsóttanefnd hefur nú ákveðið að allir sjúklingar sem flytjast frá Landspítala á aðrar stofnanir verði skimaðir. Ólafur segir þó ekki víst að slíkt hefði komið í veg fyrir útbreiðslu smitana. Við höfum ekki talið að það að skima væri nauðsynlegt hinga til og ég er ekki viss að við hefðum náð öllum þessum einstaklingum. Því við vitum það ósköp vel að skimunin segir okkur bara svo mikið. Við höfum fókuserað á að beita sem sagt einstaklingsbundnum sýkingavörnum, maska, spritti og einkennaskimun og það hefur gefið mjög góða raun þar sem af er faraldrinum. En nú þurfum við að reyna átt okkur á því hvernig þessi atburðarás þróaðist. Spítalinn skoðar hvort misbrestur hafi orðið á sóttvörnum með að verkla í spítalans. Í tilkynningu sem birtist á vef spítalans síðdegis segir að vangaveltur hugsanlega framvindu á athugun á hópsýkingunni séu ótímabærar og megi ekki tefja það vandasama verkefni að vinna úr þessari alvarlegu stöðu. Engin ágreiningur sé á milli Landspítala og embættis landlæknis skoðun spítalans á atvikinu. Heilbrigðisráðherra gerir ráð fyrir að Landspítalinn sé að skoða tildrög og afleiðingar hópsýkingarinnar á Landakoti eins og öll önnur mál. Hún segir samfélagið og aðra sem koma málinu draga af því lærdóm. Sjúklingar af Landakoti voru fyrir mistök sendir smitaðir á stofnanir í öðrum landshlutum þar sem fjöldi sjúklinga og starfsmanna hefur smitast og enn fleiri hafa þurft að fara í sóttkví. Það sem gerist þarna er auðvitað að það eru gríðarlega margar spurningar sem að koma upp á svipuðum tíma. Og mörgum þeirra þarf að svara. Við sjáum dæmi það að hafi þurft að snúa sjúklingum við og svo framvegis. En ég trúi því og treysti að starfsfólk Landspítalans undir þessum kringumstæðum eins og öllum öðrum sé að gera sitt besta og veita svo er. Þetta er í annað skipti sem hópsmit kemur upp á Landakoti, en í fyrra skipti var ekki farið í svokallaða rótargreiningu, djúpstæða rannsókn á því sem fór úrskeiðis. Spítalinn ákveður sjálfur hvort hópsmiti verður rannsakað þannig að þessu sinni og hvort að verður tilkynnt til landlæknis sem alvarlegt atvik. Smitin eru rakin til heilbrigðisstarfsmanna en á Landakoti dvelur sá hópur fólks sem heilbrigðiskerfið leggur mesta áherslu á að vernda.
Fréttastofur kunnugt sjúklinga sem í lífshættu eftir að hafa smitast á spítalanum að þessu sinni. Sko það sem að við höfum í raun og veru séð þegar við erum að kanna til að mynda sko mótefnastöðu heilbrigðisstarfsfólks að þá sjáum við það að það eru meira segja færri heilbrigðisstarfsmenn sem að hafa síksta COVID-19 heldur en gerast og gengur í samfélaginu almennt. En nú ég að tala þetta fólk sem láginn á spítalanum fyrir og veiktist og veiktist jafnvel ennþá meir og liggur núna fyrir döðunum. Þarf ekki spítalinn að gera, sem sagt, fara raunverulega í rótina á þessu til þess að skuldar hann ekki þessum sjúklingum? Ég gerir ráð fyrir að spítalinn sé að skoða þetta mál eins og öll önnur og það bara eins og við höfum séð allstaðar í löndunum í kringum okkur að það raun og veru engin algjörlega öruggur. En við erum að læra í hverju skrefi, hvort sem að eru heilbrigðisyfirvöld, sóttvarnalæknir eða spítalinn eftir atvikum. Og auðvitað þetta líka atburðarás sem að við erum öll að draga lærdóma, bæði samfélagið og aðri sem kom að því. Þannig að stjórnendur Landspítalans snjóta ennþá þín stresst. Að sjálfsögðu. Ríkisstjórnin ræddi hópsýkinguna borði tóranum Júlíusi Geirmundssyni á fundi sínum í morgun. Fimm stéttarfélög skipveri hafa sameinast að kæra skipstjóran og áhöfnina til lögreglu og fara fram á að héraðsdómur úrskurði að sjópróf verði haldin til að leiða í ljós hvað gerðist. Lögreglan á Vestfjörðum hefur yfirheyrt almenna skipveri á togaranum í dag. Hvorki stjórnendur útgerðarinnar né skipstjóri hafa verið yfirheyrðir en enginn hefur réttarstöðu sakbornings. Já. Það var missagt hér á undan að það væri að skipstjórinn og áhöfnin hefur verið kært til lögreglu og skipstjórinn og útgerðin sem eru kært til lögreglu leiðréttist hér með og Þulur býður afsökunar á mismælunum. Og við ætlum til útlanda. Heil kynslóð Bandaríkjamanna mun líða fyrir öldungadeild Bandaríkjaþings staðfesti Amy Coney Barrett sem hæstaréttardómara sagði leiðtogi demókrata í deildinni. Republikanar segja þetta tímamót fyrir íhaldsamar konur. Tilnefningin hefur sett mark sitt á forsetakosningarnar sem fara fram eftir viku. The yeas are 52, the nays are 48. The nomination of Amy Coney Barrett of Indiana to be an associate justice of the Supreme Court of the United States is confirmed. This is historic. This nomination is different. This is a breakthrough for conservative young women. The American people, their lives and rights and freedoms will suffer the consequences of this nomination for a generation. Barrett var síðan formlega sett í embættið með hefðbundinni athöfn. I will do my job without any fear or favor. And that I will do so independently of both the political branches and of my own preferences. Demókratar hafa gagnrýnt að ekki hafi verið beðið með staðfestinguna fram yfir forsetakosningarnar. Þær fara nú fram eftir viku og frambjóðendurnir eru á ferð og flugi til að veiða atkvæði. Þeir voru báðir í Pennsylvaníu í gær sem mikilvægt ríki í baráttunni. The bottom line is Donald Trump is the worst possible president, the worst possible person. To try to lead us through this pandemic. And I don't think he just either doesn't have any idea what to do or he just doesn't care. It's a choice between a Trump super recovery and a Biden depression, and it will be a depression. It's a choice between a Trump boom and a Biden lockdown. He wants to lock down the country. Samkvæmt könnunum Biden með gott forskot í ríkinu sem og flestum svokölluðum sveifluríkjum. En fyrir fjórum árum vanáætluðu kannanir hins vegar verulega fylgi Trumps. Þannig að óvíst hversu marktækar þær eru. Sex hafa látist í eldsvoðum hér á landi þar sem af er ári og hafa ekki verið fleiri í yfir 40 ár. Mikið hefur mætt á slökkvöldismönnum sem hafa farið í yfir 200 brunaútköll á árinu. Það eru töluvert fleiri í bruna sem við erum að horfa upp á í ár og þá sérstaklega þessir alvarlegu brunar. En þetta í heildina 200 útköll tengd brunum. Og af þeim eru 43 útkall sem flokkum í F1, sem er hæsta stig, alvarlegasta stig útkalls. Og því miður hafa sex aðla láti lífið í fjórum mismunandi brunum þessum afir ári. Leita þarf aftur til 8. áratugarins til að finna jafnmörg döðsföll af völdum elds á einu ári. 19. maí kviknaði mikill eldur í húsi í Hafnarstræti á Akureyri. Húsið gjör eyðilagðist og talið að kviknað hafi í út frá rafmagnstæki. Íbúinn, 67 ára maður, fannst meðvitundalaus í húsinu og var fluttur með sjúkraflugi til Reykjavíkur þar sem hann lést.
Tvær konur og einn karlmaður, öll pólskir ríkisborgarar á þrítugsaldri, létust í mannskæðum bruna á Bræðraborgarstíg 25. júní. Karlmaður á sjötugsaldri var ákærður fyrir að hafa kveikt í húsinu, þannig valdið dauða þeirra og gert tilraun til að verða 10 til viðbótar að bana. 10. október brann húsbíll til grunna við Torfastaði í Grafningi. Karlmaður á fertugsaldri lést í brunanum. Rúmri viku síðar, 18. október, lést kona á áttræðisaldri í bruna í íbúðarhúsi í Hálsasveiti í Borgarfirði. Tal að kviknað hafi í út frá rafmagnstæki. Þá hefur talsvert eignatjón orðið í eldsvoðum á árinu. Má þar nefna stór bruna í fristihúsi Hrísey Seafood í Hrísey, bruna í húsnæði vélsmiðunar Hamars og sælgætisgerðarinnar Freyju og eldvið skemmtistaðin Pablo Disco Bar við Ingolstorg. Rúmur tveir mánuður eru eftir af árinu en alla jafna eru flest brunaútköll í kringum jól og áramót. Undanfarin 10 ár hafa að meðaltali 1 til 2 einstaklingar látist í brunum hér á landi. Íkveikjan á Bræðraborgarstíg útskýrir að einhverju leiti aukin fjölda dauðsfalla í ár, sem jafn síðustu 3 árum til samans. Brunarústirnar standa þar enn 4 mánuðum eftir brunan. Já, íbúar hér í hverfinu hafa farið fram á það við borgina að brunarústir húsins hér á Bræðraborgarstíg verði fjarlægðar en það séðar beinlínis hættulegar. En í samtali við fréttastofu í dag sagði lögmaður eiganda húsins aftur á móti að það væri uppi ágreiningur á milli hans og tryggingafélagsins, þar sem að hann tryggður, hvort húsið væri alveg ónýtt eða ekki og þess vegna sé ekki hægt að rífa það í bráð. Nikolás, þú sagðir í hádegisfréttum í dag að það væri ekki hægt að una við þetta og eigandanum yrði gert að rífa húsið. Hvað stendur þetta mál? Ja, við getum ekki alveg gert honum það að rífa húsið vegna þess að hann þarf að skoða húsið fyrst og ástand þess. En við höfum fylgst þetta með vettvangi, með þessu neti sem hérna þetta hús og girðingun og þetta allt búið að vera til fyrirmyndar hingað til. En nú við náttúrulega von á hinu ýmsa veðri sem að gæti hreinlega fellt þetta hús. Við vitum ekkit hvernig ástand þessi í raun og veru. Og við höfum ekki geta verið í viðræðum við eigendur hingað til út vegna niðurrifs eða hreinsunar á þessum einhverju leiti vegna þess að þetta náttúrulega búið að vera rannsóknarvettvangur og við verið í sambandi við aðila sem hafa verið hérna við rannsóknir. En nú bara komið að því að við sendum eigendanum bréf og gerum honum það að rífa húsið innan 30 daga eða komum með skýringar ella á því hvað hann hyggst gera við þessa rúst og þá hans áform með þessa lóð til framtíðar. Áttu von á því að húsið verði rifið innan 30 daga miðað við þennan ágreining sem er uppi? Já, þessi ágreiningur er algjörlega okkur óskyldur. Okkar skylda er það að tryggja það að byggingar séu ekki hættulega sína umhverfi, geti skaðað næsta umhverfi eða hreinlega valdið heilsu brest hjá bæði vegfarendum og þeir sem eiga heim í nágrenninu. Og það er alveg skýrt, krafa íbúana er alveg skýr. Þau lýsa óhug hérna, ganga fram hjá húsinu á hverjum degi, núna 4 mánuðum síðar finnst ennþá brunalykt á húsinu. Það er alveg ljóst að þau vilja að húsið fari. Þetta er mjög skiljanleg krafa og við sjáum það bara fyrir aftan okkur hvað þetta er ófrýnilegt í raun og veru og við finnum hérna þar sem við stöndum hér núna, þá finnum við lyktina af húsinu og þetta er ekki boðlegt í umhverfinu og við munum núna leggja hart að eigandanum að bæta úr. Bestu þakkir fyrir þetta, Nikolás, við segjum þetta gott af Bræðraborgarstíg. Já, takk fyrir það, Þórhildur og Nikolás Úlfar og við ætlum að fara til útlanda. Hátt í 60 ferkilometrar lands hafa brunnið í skógareldum sem enn á ný geisa í suðurhluta Kaliforníu. Yfir 100.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín. 2 slökkulismenn eru í öndunarvél og með alvarleg brunasár. Eldar brenna nú á 2 stöðum. Silverado eldurinn kviknaði fyrst í gærmorgun og heldur stærri. Sá síðari kendur við Blue Ridge, kviknaði svo síðdegis í gær. Alls hafa yfir 100.000 manns þurft að yfirgefa heimili sín vegna þessara elda. Silverado eldurinn hefur valdið heldur meiri usla og þar það einkum hvassviðrið sem gerir slökkviliðsmönnum erfitt fyrir. Það gerir það sérstaklega verkum að eldurinn breiðist afar hratt út. Well, with most of these fires, the wind is the biggest problem, so Mother Nature controls that, so we just try to do what we can. But yeah, the wind's going to be what controls and dictates what happens with most of these fires. 2 slökkviliðsmenn voru fluttir á slysadeild með annars og þriðja stigs brunasár. Þeir eru báðir í öndunarvél.
Ekki hafa borist fregnir af fleiri slysum á fólki, en vitað eru minnst eitt hús sem hefur skemmst. Líklegt að þau verði fleiri, takist ekki að ná tökum á eldinum. Óttast að fleiri eldar kvikni í Kaliforníu þar sem afar þurrt í veðri og lítinn neysta þarf til að mikið bál verði. Ekki útlit fyrir að hvassviðrið gangi niður alveg á næstunni. 60 ferkilómetrar lands hafa brunnið í eldunum, en til samanburðar byggt ból í Reykjavík og Seltjarnarnesi 50 ferkilómetrar. Ríflega 30 manns hafa látist í tíðum eldum í Kaliforníu undanfarna mánuði. Óvíst hvað á að gera við þúsundir hræja af riðusýktu fé og Skagafirði. Samkvæmt reglum á að brenna riðusýkt fé en matvælastofnun leggur til að þau verði urðuð. Hér að stýra læknir segir reglur urðun á Íslandi úreltar. Smitandi riða greindist á bænum Stóru Ökrum í Skagafirði í síðustu viku og þar þarf að farga 800 kindum. Smitrakning á riðinu hófst þegar í stað og hefur sjúkdómurinn líklega dreift sér víða Skagafirð. Samkvæmt bráðabirra niðurstöðum hefur riðusmit greinst á þremur búum í Skagafirði til viðbútar með hátt í 2000 fjár. Því geti þurft að farga tæplega 3000 kindum á næstu dögum. Samkvæmt reglum á að brenna riðusýkt kindarhræ en líklega að vera þau of mörg til að það sé hægt. Eini staðurinn á Íslandi sem brennir hræ Kalka sem á Reykjanesi. Hér að stýra lækni líst illa á að flytja svo mörg hræ þangað. Þeir vilja ekki taka við þarna hræjum sem að við ferðum að slá í og ég hef einu sinni búið bændum upp á það að skera oft niður á sama bænum til þess að verða við kölkum að koma með fersk hræ hérna til þeirra en ég fer ekki það aftur því að þetta ekki hægt að leggja það á sálarlíf bænda að vera endalaust að koma á bæinn og skera niður bústofnið þeirra. Samkvæmt upplýsingu frá kölku eru reglur fyrirtækisins skýrar. Þar sé ekki tekið á móti hræjum nema þau séu ný. Ekki sé eftir að bjóða starfsfólki upp á lyktina sem annars verður. Til þess að bregðast við þessu hefur margt lagt til við ráðuneytið að fundin verði heppilegur staður til urðunar. Ekki fengust upplýsingar hvar sá staður verður. Urðunarmál á Íslandi eru ekki í góðum farveg og hafa ekki verið í mörg ár. Þannig að það núna komin tími til þess að fá bara endalega skori úr það hvað Íslendingar ætla að gera í urðunarmálum. Undir kvöld staðfesti matvælastofnun riðusmit á bæjunum þremur, Grænumýri, Síðri, Hofdölum og Hofi. Sauðféð sem riðan greindist í kom frá Stóru Ökrum. Endanleg ákvörðunum niðurskurð á kindunum hefur ekki verið tekin enn. Mótmælendur í Hvíta-Rússlandi hafa gengið allt og langt að mati forseta landsins en allsherjar verkvöld til að knýja á afsögn hans standa enn. Leiðtogi mannréttindasamtaka landinu segir stuðning alþjóðasamfélagsins mjög mikilvægan. Andrei Strasik eitt þeirra fjölmörgu hvítrúsa sem hafa yfirgefið heimalandið af ótta öryggi sitt. Hann fer fyrir mannréttindasamtökum sem framan af ári söfnuðu pening fyrir lækningabúnaði vegna COVID-19. Slíkt var illa séð af yfirvöldum sem gefa lítið fyrir hættuna af veirunni. Hann heldur til í Litáen og stýrir þaðan söfnun fyrir landa sína sem hafa orðið fyrir barðinu á stjórnvöldum í mótmælum síðustu vikur. Which are helping for arrested, fined and beaten tortured people. Samtökin styrkja líka lögreglu og hermenn sem hafa hætt störfum og aðra sem öryggis síns vegna þurfa að komast úr landi. Þegar hefur safnast upphæð sem samsvarar rúmum 825 milljónum íslenskra króna. Það dugar þó aðeins til að hjálpa fjórðungi þess tæplega 9000 manna hóps sem óskað hefur eftir aðstoð í kjölfar umdeildra forsetakosninga 9. ágúst þar sem Alexander Lukasenka lýsti yfir stórsigri. Strasik segir að stuðningur hvaðanæfa að úr heiminum hafi mikið að segja fyrir almenningi í Hvíta-Rússlandi. It's not about money or some material. It's about feeling. It's about stronging of our own feeling that we are important for our neighbors, that we are not alone. Hópur fólks í þykkum hlífðarklæðum fjarlæði bú risastóra asískra drápskeitunga innan úr tré í Washington-ríki í Bandaríkjánum helgina. Þetta talið fyrsta bú þessara tegundar í Bandaríkjánum. Starfsmenn landbúnaðardeildar Washington-ríkis byrjuðu á að fylla sprungur við búið og vöfðu svo tréið í plast. Í opi var komið fyrir tæki sem sogaði geitungana í hylki sem voru nær 100 og þar af 13 á lífi.
Því næst var koltvísýringi dælt inn í tréð til þess að ljúka verkinum. Drottningin í búinu náðist ekki. Stungur drápsgeitunga geta verið bannvænar mannfólki. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta spilaði mikilvægan leik við Svía í undankeppni EM í Gautaborg í kvöld. Leikurinn var uppgjör tveggja efstu liðana í riðlinum. Sara Björk Gunnarsdóttir, landsliðsfyrirliði Íslands, lék í kvöld sinn 134. landsleik og bætti þar með landsleikjamet Katrínar Jónsdóttur fyrir Ísland. Leikurinn var stál í stál fyrstu mínúturnar og á 20. mínútu skallaði Svendís Jane Jónsdóttir boltan inn á vítateig Svía, þar sem Karolína Lea Vilhjálmsdóttir komst í fínt færi en tókst ekki að skora. 5 mínútur síðar voru Svíar með boltan fyrir utan vítateig Íslands og sendu boltan inn á teig. Glódís Perla Viggósdóttir skallaði boltan upp í loft og Sandra Sigurðardóttir markvörður fór í úthlaup. Sofía Jakobsson beið hins vegar eins og gammur og nýtti sér miskilningin í vörn Íslands og kom Svíum yfir 1-0. Þannig var staðan í hálfleik, en á 57. mínútu unnu Svíar boltan og sóttu hratt fram völlinn. Olivia Skó fékk svo boltan og afgreiddi hann í markið og Svíar þar með komnir í 2-0. Svendís Jane átti ágætt skot á mark Svíar sinnt í leiknum, en Íslendingar náði ekki að skora. Svíþjóð vann því 2-0 og á sigur vísan í riðlinum. Ísland á þó enn fína möguleika á því að komast á EM. Já, það bara að setja hennan leik til hliðar og það er ekki langt í næstu leiki og við þurfum að vera Já, við þurfum að eiga betri leik og hérna og klára svo tvo leiki því að eins og við segja setjum þetta hliðar og hérna koma okkur á EM og vinnum svo tvo leiki. Sigurður Jónsson veðurfræðingur spáir að það verði áframhaldandi hvöss austanátt hvassviðri eða stormur við suðurströndina en annars víða stinningskaldið að hvasst. Bjartviðri landið vestanvert en slydda eða rigning með köflum austan til. Hiti á bilinu 1-8 stig hlýjast við suðurströndina. Sigurður fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. En helst í fréttunum hjá okkur í kvöld var að allir sjúklingar sem flytjast frá Landspítala og aðra stofnanir verða nú skimaðir fyrst. Heilbrigðisráðherra gerir ráð fyrir að spítalinn sé að skoða tildrög hópsýkingarinnar á Landakoti og segir samfélagi draga lærdóm af málinu. Gullið tækifæri eða áfall fyrir heila kynslóð sögðu öldungadeildar þingmenn Bandaríkjaþings eftir skipan í hæstaréttardómara í gærkvöld. Joe Biden hefur enn forskot í könnunum þegar vika er til kosninga. Sex hafa látið lífið í 4 eldsvoðum á síðustu 5 mánuðum. Leita þarf aftur til 8. áratugarins til að finna jafn mörg dauðsföll af völdum elds á einu ári. Riðusmit voru staðfest í dag á 3 bæjum til viðbótar í Skagafirði. Hræin sem þarf að farga skipta þúsundum og óvíst er hvernig það verði gert með brennslu eða urðun. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn okkar er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið og verði sæl.